Every day, there are millions of stories happening all around the world with varying degrees of impact and influence. Whether it's an accomplishment or an unexpected encounter, you are the author of your own story. Here, you can launch the next chapter in that story. This is Suinsunata Ratchapat University. Let me introduce the Faculty of Education. With courses aimed at enhancing educational personnel, this faculty will equip you for a career as a qualified teacher who delivers knowledge in a contemporary and effective way, as well as creates educational materials that are relevant and engaging. The Faculty of Sciences and Technology, preparing students for the continually evolving field of science and technology by providing practical experience with state-of-the-art tools and equipment to meet the ever-increasing demands of the technology sector. The Faculty of Humanities and Social Sciences, with competent personnel who can expand your expertise with a hands-on approach to accumulate the necessary exposure that will help you confidently excel in an international work environment. The Faculty of Engineering and Electrical Technology offers curriculum that builds essential skills in the field of electrical and engineering technology. Starting from design to simulation, students will be prepared to cope with the growing changes in our world. The Faculty of Fine and Applied Arts, desiring to excel in the area of music, dance, performance, or art creation and design. We are here to empower and develop your talents, ready for a global spotlight. The Faculty of Management Science. Ignite your dream and boldly step into the professional world with extensive courses to assist you in starting your own business and to give you the maximum skills needed to reach your full potential. Suinsunata Ratchapat University also has 8 colleges. The College of Nursing and Health, knowledgeable in both theory and practice. This college equips future medical professionals with competence. The College of Architecture, training students with creative solutions to become leaders in architecture and design. The College of Allied Health Sciences, educating the next generation of experts in the field of health and medical science. The College of Innovation and Management, paving the way by building successful business pathways and motivating innovative ideas. The College of Logistics and Supply Chain, learning from experienced people the systems and procedures to maximize effort and efficiency. The College of Hospitality Industry Management, ensuring the future workforce in the tourism and hospitality industry is equipped to maintain international standards. The College of Communication Arts, specializing in instructing on diversified communication strategies for global settings. The College of Politics and Government, guiding and promoting ethical leadership development in society and governance. Suinsunata Ratchapat University has 4 campuses outside of Bangkok: Nakorn Pathom Campus, Samut Songkram Campus, Ranong Education Center, and Udon Thani Education Center. We are ready to welcome you as part of our family. All campuses, colleges, and faculties are eagerly awaiting your arrival. We are prepared to care for you each step of the way in your journey to your dream profession. In addition, we also aspire to sustain and develop as the center of arts, culture, and preservation,
maintaining our unique and valuable identity as the #1 university in the Ratchapat University Group. Suan Sunata Ratchapat University.สวัสดีท่านผู้บริหารอาจารย์และนักวิจัยทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่งานประชุมวิชาการระดับนานาชาติและระดับชาติครั้งที่ 18 ภายใต้หัวข้อการพัฒนาความรู้เพื่อสังคมและเศรษฐกิจดิฉันเกษราโบเล็กทำหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีเปิดในการประชุมในวันนี้ค่ะ Good morning, distinguished executives, professors and researchers. Welcome to the 18th International and National Academic Conference under the theme Advancing Knowledge for Societal and Economic Development.My name is Emmanuel Kobnatano and I'll be your host for today's opening ceremony. ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะเรามีทั้งผู้เข้าร่วมที่อยู่ณศูนย์ฝึกอบรม JEC Japan Shinsaibashi และผู้เข้าร่วมแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom ค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้าร่วมในครั้งนี้นะคะซึ่งเราจะเริ่มต้นพิธีเปิดในเวลา 9 นาฬิการะหว่างนี้ขอแจ้งกำหนดการดังนี้ค่ะ Today's event.It's a hybrid format with participants joining both on-site at the JEC Japan Shinsaibashi Training Center and online via Zoom. Thank you all for taking the time to be here today. The official opening will begin at 9 a.m. But in the meantime, let me share today's schedule with you. ค่ะสำหรับกำหนดการในวันนี้นะคะ8:30 นาทีถึง 9 นาฬิกาเป็นการลงทะเบียนค่ะ9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 10 นาทีเป็นพิธีเปิดโดยรองศาสตราจารย์ดร.รจนาจันทราสานะคะ9 นาฬิกา 10 นาทีถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีเป็นการบรรยายพิเศษโดยรองศาสตราจารย์ดร.จาปาเรงลาลุงค่ะ9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 10 นาฬิกาค่ะเป็นการบรรยายพิเศษโดยดร.ฮงมินชีค่ะทั้งสองท่านจากประเทศมาเลเซียค่ะและ 10 นาฬิกาถึง 10:30 นาทีนะคะเป็นการบรรยายพิเศษโดยดร.อำนวย เถาตระกูลค่ะจากนั้นเวลา 10:30 นาทีเป็นต้นไปจะเป็นการนำเสนอผ่านห้องย่อยค่ะ At 8:30 to 9 a.m. participants will have the chance to register. From 9 to 9:10 we will welcome the Vice President for Research and Development of Swansea Ratchapat University to give his welcoming and opening remarks.At 9:10 to 9:30, we will welcome the keynote speeches from Assoc.Prof.Dr. Japareng Lalung from Universiti Sains, Malaysia, and Dr.Hong Chee from Malaysia as well at 9:30 to 10 a.m. And at 10 to 10:30, Dr. Amnuay Thaotrakool from the Thailand Research and Development Occupational Competency Institute will also give his keynote speech. At 10:30 to 4 p.m. we will have presentations both online and on-site. ค่ะลำดับต่อไปนะคะบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาขอขอบคุณเจ้าภาพร่วมในการจัดโครงการประชุมวิชาการในครั้งนี้ดังนี้นะคะเจ้าภาพร่วมในระดับนานาชาติได้แก่ Graduate School of Business University Sains Malaysia ประเทศมาเลเซียกวางศรี University of Chinese Medicine ประเทศจีนโฮจิมินห์ซิตี้โอเพนยูนิเวอร์ซิตี้ประเทศเวียดนามอินเนอร์มองโกเลียเมดิคอลยูนิเวอร์ซิตี้ประเทศจีนและเจ้าภาพร่วมระดับชาตินะคะได้แก่มหาวิทยาลัยศิลปากรมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยและสถาบันวิจัยและพัฒนาสมรรถนะอาชีพประเทศไทยค่ะAt this juncture, we would like to acknowledge our co-hosts, both international and in the country. The first on the list is Graduate School of Business, University Science Malaysia, and we have Guangxi University of Chinese Medicine, China. We have Ho Chi Minh City Open University from Vietnam, and we have Inner Mongolia Medical University from China. Co-hosts from Thailand are Silpakorn University, Hua Chiu Chalam Prakyat University, Ban Som Det Chao Praya Ratchapat University, Social Science Research Association of Thailand,
and then the Thailand Research and Development Occupational Competency Institute. ค่ะขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะลงทะเบียนผ่าน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอหรือทางลิงก์ที่ผู้จัดส่งให้ทางช่องแชทค่ะก่อนเข้าร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ Now we would like to request all participants to proceed to register using the QR code on your screen or through the link shared in the chat before joining the official opening ceremony. ค่ะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีงานการเปิดประชุมวิชาการระดับนานาชาติและระดับชาติครั้งที่ 18 นะคะภายใต้หัวข้อการพัฒนาความรู้เพื่อสังคมและเศรษฐกิจขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.รจนาจันทราษารองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาประเทศไทยกล่าวต้อนรับและเปิดโครงการอย่างเป็นทางการค่ะ Ladies and gentlemen, it is now time for the official opening of the 18th International and National Academic Conference under the theme Advancing Knowledge for Societal and Economic Development. We are honored to invite Associate Professor Dr. Rojana Chantarasa, Vice President for Research and Development from Suan Sunanta Ratchapat University, Thailand, to deliver the welcome remarks and officially open the conference. Dear esteemed guests, faculty, researchers, students, and all participants, on behalf of Swansunanda Rajabat University, I am truly honored to have the opportunity to open the 18th National and International Academic Conference on the theme of creating knowledge to develop society and the economy today. The world today is changing rapidly, whether in terms of the economy, society, knowledge, technology, and innovation, which are key factors driving sustainable development. This academic conference serves as an important platform, providing opportunities for faculty, researchers, and students both domestically and internationally. We have exchanged knowledge through the presentation of research findings and the creation of academic collaboration networks to drive tangible development. I would like to thank the organizing committee, both domestic and international, the speakers, and everyone involved who supported this academic conference. I sincerely hope that the conference will proceed smoothly, be successful, and meet its objectives. May everyone gain the utmost benefit from this exchange of knowledge. I now officially declare the 18th National and International Academic Conference on the theme of creating knowledge to develop society and the economy open. Thank you. ค่ะกราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.รจนาจันทราษารองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาที่ให้ความอนุเคราะห์เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการในวันนี้ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.จาปาเรงลาลุงจาก Universiti Sains Malaysia ประเทศมาเลเซียขึ้นกล่าวบรรยายพิเศษค่ะ Thank you, Associate Professor Dr. Rojana Chantarasa, for your kind words and for officially opening the conference. Now, we are pleased to invite Associate Professor Dr. Japareng Lalung from Universiti Sains Malaysia to deliver the first keynote speech. Everyone, my name is Japareng Lalung, and first of all, thank you very much to Assistant Professor Dr. Chee for inviting me to this conference, Advancing Knowledge for Societal and Economic Development. My name is Dr. Japareng Lalung, and I graduated from Universiti Malaya in Ecology, and I also did a Master's in Water Science Policy and Management from the University of Oxford, and I have a Ph.D. in Environmental Microbiology. My research field is basically cyanobacteria, especially on algae and water, and I also involved in Antarctic research with the British Antarctic Survey, and I wrote that book called My Eyes Were Out on Stock. And I work at University Sains Malaysia. It is located in Penang, in the northern part of Malaysia. It's actually divided into two parts, which is the city, UNESCO Heritage Sites for Culture, and also it's surrounded by the forest, which is also UNESCO Heritage Site for Biosphere.
The university has a lot of agenda on sustainability. We have white coffin policy, for instance, where we couldn't use any polystyrene, and we also doesn't allow single-use plastic. And some says we are University Solar Malaysia because all the roof in the university is actually covered by solar panel, except for those who cannot be covered, but because probably it's like the structure is not strong. And like we said just now, Penang is actually a UNESCO heritage site for both culture and biosphere. And I'm going to talk a bit about the background of RCE Penang. In 2002, in the UN General Assembly, they adopt resolution announcing the decade of education for sustainable development, and that starts in 2005 and 2014. And then in 2003, the UN resolution on the UNDESD, in response to it, the United Nations University Institute of Advanced Study in Sustainability in Japan launched an ESD project with the support of the Minister of the Environment of Japan, and RCE was launched in 2005. And RCE Penang was among the first 7 RCEs since it was launched. It's already 20 years now. And out of the 7 at the beginning, there are now about 200. And this is the mission, basically to transform and empowering communities for sustainable future through education and learning. Like we said, from 7 at the end of 2023, now 2025, there are more than 200 RCE. This is our team in Penang. I'm the coordinator, but our team comprises of about 14 people altogether. And we have 4 networks. First is the Sejahtera Club. This is focusing on school children. We also have Sejahtera Youth, and this is focusing on university students, and Regional Sejahtera ESD Network, or also known as RSEN, and this is focusing on all the other stakeholders. And this is the initiative that we have been doing. Actually, we started in 2015, but I'm not going to go that very far. This is what we did in 2018. We have Mayo, which is actually Invention Olympics of students all around the world, and we organize conferences, and we also organize networking on research collaborations among youth, and we also did mangrove rehabilitation and also workshop on it. And 2019, we again do the mangrove restoration, and we also did the Arts and Carnival. And I think 2020, a lot of COVID-19, so we went online, but I'm not going to talk about this, and I'm going to talk about what we have done since 2023. We sent about 50 students to the United Nations UNFCCC. It's actually for climate change summit in Riyadh for Middle East and North Africa. We sent our students to join the conference. They learned about education for sustainable development when they were there. And we also have problem-based learning together with the University of Toyo in Japan. We've been doing it for a few years now. Our members is involved with that. We also do international best practices, and this is the time when students from school students from all over the world are actually sharing their best practices on education for sustainable development. We have students from Qatar, India, Indonesia, China, and many other countries. And every year we do this, they're sharing their experience, and this is actually a very good platform for the students to learn from one and another.
And we also do storytelling program with RCE's Jatra Youth. This is the university students. We first teach the students on how to write books on ESD. We want the students to write it themselves so that they can we have their perspective, but we teach them on how to do the writing, on how to write books. And after that, they wrote the books, we published the books, and then they also read the books, and in this case it's for kindergarten students. This is to ensure that the concept of education for sustainable development is being embedded even from a very early stage. And we also benchmark our program with Thailand. This is internalizing SDG in community. This is on Islamic perspective. So we send our students to Thailand to see the SDG in terms of Islamic perspective. They all share their experience with their Thai counterpart, and in this case they also learn about systematic thinking, because SDG is all about systematic thinking, when you know that when you do something it's actually going to be linked to another. And we teach the systematic thinking towards to kindergarten school teachers, and then hoping that they will teach their students. And in this conference or seminar also we exchange opinion where all the teachers sharing their experience and their projects, and then they learn from each other. And we have been doing this planting mangrove together with Japan-Malaysian Association. We started the collaboration, they funded since 2019, and the project is still working until now, and it's going to be another 5 years. So every month we actually go and plant the mangrove trees in some areas in the northern part of Penang. And the program is special because not only that we plant the mangrove, but we also provide education. So the idea is, before you plant the mangrove, we're going to give you a bit of story and scientific introduction about the mangrove. The idea is for them to know the importance of the mangrove, for example, for hatcheries of the fish and prawns, so that they know that mangrove is important and they will not cut it in the future. Because technically, to make it easy, it is definitely much easier to just ask contractor to plant the mangrove. But then our whole idea is not just about planting the mangrove, but we also want the society to understand its importance, so that they will not cut it in the future. So this is what's special about the program. And this is the book that we have been written, and we've got copyrights for the books. There are many of them. Another example. And the mangrove planting, again, we did with ourselves, with University of Tasmania, with this one is RCE Tongyong. This is into RCE program where we plant together with them, and also we plant together with University of Syah Kuala in Indonesia. And another program that we did last year is about sustainable Antarctica competition. So we organize a competition, TikTok competition on sustainable Antarctica, and in this case our students actually make video to create awareness on how to protect Antarctica. There are many participants, and we announced the winner at the Malaysian International Seminar on Antarctic Research. And again, we do the international best practice sharing sessions from 2002, 3, and 4. This is annual event, and we organize sustainability talk where we invite a public figure in Malaysia to actually share with us, so that to give talk to us, so that we can learn from them. This one is about harmony mesra, a concept in Malaysia, because we are multiracial, so we wanted to use sustainability to promote the multiracial harmony within the citizens of the country. I think this is quite specific to Malaysia because we are a very multiracial country. And we also send our students, this one is to Indonesia, in Sumatra, where they actually exchange their
knowledge and experience about SDG among youth. So the students from Malaysia go to Aceh in Sumatra so that they can share their experience, and at the same time they learn from the sustainability practices which has been implemented in Aceh. And in line with this, in conjunction with International Forum on Education for Sustainable Development in Korea, in Tongyong, we also send our participants to learn about SDG practices there. We have a very long collaborations with RCE Tongyong in Korea, where their members are coming to Malaysia and we go there. And again, we also have this project in Yogyakarta, because we collaborate with RCE Yogyakarta, and in this case we have a project entitled Embracing the Heart of Community Care Engagement Among Youth. In this case, again, the students from Malaysia go to Indonesia and share their experience, and they also learn from their practices of SDG in Yogyakarta, Indonesia. This is very nice, especially because a lot of the practices there is actually linked with culture, and it is very important for us to learn and know how their concept and their sustainability practices, which is embedded into their culture. And for this year, we plan to write books on the programs that we have been doing, especially we also wanted to know what school has been doing to practice sustainability, so we're planning to record them and to write a book on that. And we already have the outlines of the books, and we receive awards, RCA awards from last year. We've got like 3 awards. Normally we've got 2 or 3 awards every year. This is good for recognitions of the work that we've been doing. And I guess that's the end of my presentation. If you have any questions, feel free to reach us at the Facebook, YouTube, and also email. Thank you very much. ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญดร. ฮงมินชี Senior Lecturer จาก Universiti Sains Malaysia ประเทศมาเลเซียขึ้นกล่าวบรรยายพิเศษเป็นท่านต่อไปค่ะ Next, we invite Dr. Hong Min Chee, Senior Lecturer at Universiti Sains Malaysia, to deliver his keynote speech. Hi, good morning, Professor, Doctor, ladies and gentlemen. I am Hong Min Chee from Graduate School of Business, Universiti Sains Malaysia. Welcome to the 18th International and National Conference on Advancing Knowledge for Society and Economic Development. I am an economist by training. I have been invited to give a talk on a topic related to societal and economic development. Hence, I decided to share my view on urban new poor in the consumerist world, its sustainable development and answer, which I have been observing, especially in Southeast Asian countries, since urbanization and industrialization took place in these countries. Additionally, I would like to explore the positive aspects of the AI era in reducing poverty and how sustainable development could alleviate urban poverty. So the talk is divided into 3 sections. First, I will talk about consumerism and the urban new poor. Then, I will talk about opportunity in the era of AI. And lastly, how sustainable development could be a solutions or a way to alleviate urban poverty. So, as we know, research in social and economic development have never stopped. When I was younger, poverty meant not having enough to eat. We were hungry, we were looking for food, and we were looking for enough clothes to wear and good shelter and also quality education.
It was always associated with unemployment and low or no income, lack of access to resources, and was mostly due to low literacy. So those X or Y generations may have viewed poverty from the perspective of being resource poor, financially poor, living in a rural area or undeveloped areas and affected by wars in some of the countries. Most recent research on poverty emphasizes inequality, allocation inefficiency, and the impact of corruption and government ineffectiveness. The advance of the AI era makes societies that cannot keep up with change poorer, posing challenges for many labor contributors, and also it may be a worry for those who are working in the labor-intensive industry, which their job may be replaced by robots. So poverty will be a diverse and will not be limited to just lacking money for food. Poverty will no longer be a critical issue in the rural area only. In fact, urban poverty rate is increasing, especially in those rapidly industrialization and modernization cities in developing countries. So it is forecasted that about 66% of Asian population will live in the urban areas by 2050. So poverty is no longer a rural issue. According to Lucy 2018, poverty data have not kept pace with an increasingly urbanized world. Many of the urban folks live less than $2.50 per day. For example, like if you can see from the figure or from the slides, I have put together some of the statistics that I could find to show you how much urban poverty are happening in this country. For example, like in Indonesia, they are about 8 to 10% of the urban folks are living under or less than $2.50 per day. As well as in Malaysia, about 5%, 5.5% in Thailand, and 22% in the cities in Philippines, and about 11.5% in India. So we do not have formal data or statistic on exactly how many urban poor in the world. If you have, please share with me. To my knowledge, and I have been searching, these are the data that I could find. If these data are reflecting the situation in the urbanized and modernized cities in Asia, then we should pay attention on urban poor in our next research, because urban poor will affect our next generations. So urban poverty refers to when people in cities lack the resources to live in a decent life. This can include a lack of housing, education, healthcare, and unemployment. So the percentage shows are just figures, but what lies behind these numbers are more critical. Those urban poor may live in a poor quality or overcrowded housing area, lack of safe, readily available water supplies, maybe poor provision for sanitation, drainage and solid waste collection, difficulty accessing quality education, financial and health facility, locations at high risk of disaster, and with risk levels increasing because of climate change. According to Bauman, if you have read this book, Work, Consumerism, and the New Poor, consumerism defines social status through purchasing power.
it is quite different to be poor in a consumer society where life projects are built around consumer choices rather than work, professional skills, or jobs. While being poor once derived its meaning from unemployment, but today it primarily draws its meaning from the plight of a flawed consumer. This is according to Bauman. So, in this era of social media, in addition, when discussing the topic of poverty, we should not or cannot ignore a very important factor, which is consumerism. In this modern landscape, the life of individuals are beset by an era of stresses. People are navigating an era characterized by pervasive narcissism, where the pursuit of image and validation in social media often eclipses genuine connection and self-authenticity. The environment heightens the desire to consume among urban dwellers and exacerbates urban poverty. So in urban setting, poverty is not just lacking of physical materials. In the past, people were defined by their roles as producer or workers, and today they are defined by their ability to consume. According to Bauman, those who cannot consume effectively become marginalized and are labeled as flawed consumers or the new poor. So, unlike traditional poverty linked to unemployment, the new poor are excluded because they can't participate in consumer culture. So, this is particularly obvious or important in the modern or urbanized society. They are not just economically disadvantaged, but also socially excluded and stigmatized. So Bauman argues that consumerism creates a society of insecurity. People constantly fear falling into poverty if they fail to keep up with consumption standards. So this leads to precautionism, where jobs are unstable and social safety nets are weak. Endless pursuit of consumption contradicts the principle of sustainable development. So when we are looking at the urban poverty issues, besides material aspects, besides access to income, employment, career, education, we must also look into the perspective of well-being or subjective well-being of the urban folks. So, according to Bauman, consumerism defines social status through purchasing power, which means that there are more and more income are needed for the urban folks if they would like to fulfill the requirement from the urban society. So to have more income, of course, they need to come out from the poverty. So poverty is multifaceted. And of course, urban poverty is multifactorial. There are many factors that cause poverty in both rural and urban area, but in the urban area, it is very obvious when someone who have less access to quality education, they might have lesser opportunity to have a decent job and improve the income and the livelihood of the household. So lack of access to high quality education is one of the key factors of poverty in the urban area. Education financing is the key bottleneck, according to UNICEF. While we are working hard to reduce poverty rates, we worry about the negative impact that might happen to the poor with the arrival on the AI era
on the other hand. So we fear that labor-intensive industry, which employ the majority of the poor, will be replaced by AI. We are also concerned that children from poor families may not have sufficient resources to access basic education and AI facilities or new technology. Recently, I came across a report stating that there are about 251 million children and youth are still out of school, despite decades of progress in improving level of literacy and supporting in education has been worked out by the world. So the global out of school population has reduced by only 1% in nearly 10 years. 1% in nearly 10 years. This is a very, very low improved rate. No? So it's really important for the world to look into literacy level in order to alleviate poverty. According to UNICEF as well, during MCO, limited access to technology, mobile devices, or good and ready internet means that many children did not learn effectively because of no or lack of access to this facility. Among the self-employed as well, the majority do not have social protection, and hence, without jobs during MCO, they did not able to feed their families. They did not able to live or stabilize their well-being during MCO. So many secondary school dropout choose to be e-hailing drivers, or many are working on temporary jobs. Many of urban poor are also trapped in debt cycles. These situations are not benefiting the society and as also not helping in improving the well-being of the society, especially in alleviating the urban poor. In the next decade, about 50% of jobs worldwide may be replaced by technology. What we should worry about is not how many jobs AI will take away, but how to prepare the next generation to adopt to the AI technologies, including their employment opportunities and quality of life. So many years ago, when my mother first started using a washing machine, and I'm sure that many of your parents or grandparents also went through the same process of adapting new technologies to their house, to their home. Yeah. People thought that machine wash clothes weren't clean and that hand washing was better. So, but today, who doesn't use a washing machine at home? Yeah. Similarly, I remember that once upon a time, my grandmother told me that the rice cooked by the rice cooker was not delicious at all. So she preferred to use the charcoal, the fire from the charcoal to cook the rice. So, but today, each of the house in I think most of the Asian families have a rice cooker. So this is the process of changing, accepting, adapting, and adopting. So a top e-commerce seller once said that today the key competition is no longer resources, but learning ability and adaptability. So if we could prepare our new generations, younger generations, or even the urban folks to learn, accept, adapt, and adopt technologies, this is one of the very effective way to alleviate urban poverty. Artificial intelligence once seems like a science fiction gimmick, but now AI can write articles,
Those who work in academic, you know that it can even produce a presentation and create artworks and even trade in stocks tradings or commodity tradings. So bank employees once believed the financial industries was stable, but now traditional banks are downsizing as online banking and blockchain technology take over. That's right. In this new era, success isn't just about capital. It just isn't about connection or networks. It's just about information. It is about ability to keep learning, the speed at which you adapt to change. We have witnessed that countless entrepreneurs are making bold moves in AI, in blockchain, in biotechnologies. They saw the trends, so they are shaping the future. So, how can we position children for our next generation from urban poor families in this rapidly changing world? For low-income households in urban areas, it is crucial not to blindly pursue loan. We encourage consumerism or consumption because it can stimulate the economy. However, overconsumption can perpetuate poverty. What truly sets these families apart is their willingness to learn at any age and their courage to try new things. Of course, family background, family financial level, families' ability to send their children to school, to good educations are important. At the country level, we could help the marginalized urban populations navigate these changes by creating opportunities and providing supports. We should encourage entrepreneurship that foster sustainable development. So, how sustainable development could navigate urban poverty? When we have adequately prepared in terms of education and funding to nurture talent, we must not overlook the power of nature. So what truly governs everything are natural forces. It may sound like a fairy tale, but it is the truth. Have you ever thought about how world we rely on can completely disrupt the global economy overnight? A hurricane can cause oil prices to drop or to skyrocket, leave millions of households without power, collapse supply chains, and drive countless businesses to bankruptcy. A single crop failure can lead to food shortages, empty supermarket shelves, and famine in impoverished countries. A pandemic can freeze global markets in an instant, bankrupt major companies, and leave tens of millions of people unemployed. In Malaysia, the pandemic has driven thousands of urban poor into hardcore poverty. I'm sure this is also happening in some of the developing countries in Southeast Asia. In the past, we always believed that wealth was simply the result of hard work, smart investments, and careful planning. Recently, we witnessed big corporations, billionaires, and investors who have been accumulating wealth for decades are often ruined by an unexpected natural disaster. The world's top coffee growing regions are rapidly disappearing, temperatures are rising, droughts are becoming more frequent. The coffee that you are drinking today might become a luxury food in the future. Wildfires in California consume hundreds of billions in wealth each year, and flood in southern China cause hundreds of billions in losses.
submerging countless factories and paralyzing supply chains, directly impacting the global market and livelihood of the poor. So, today, being environmentally responsible is no longer a choice. It is the only way forward. So, for those who are going to embrace technology and AI to improve the livelihood and income of the household, we shall take sustainable development into consideration. We may not have the power to influence or control natural disaster, but we could prevent and minimize the damage that will cause to the poor, especially the poor communities. Research from the World Economic Forum shows that half of the global GDP depends on natural resources. If ecosystems collapse, the economies will collapse with them. So we have witnessed that Apple has committed to achieving carbon neutrality by 2030 and requires all its supply chain partners to use renewable energy. Tesla's success is not just about electric vehicles, it capitalized on the global shift toward clean energy. The fashion industry is also making significant adjustments, shifting from fast fashion to sustainable materials to meet consumer demand. So with high quality education and literacy rate, we hope that urban poor could be supported and guided to recognize the trend. Crisis also means opportunity. By 2030, the sustainable economy is expected to generate $10 trillion in business value and create 400 million new jobs. Those who adapt and seize the moment will become the winners of the next era. Because in this era, wealth doesn't stay in one industry, one person's hands, or one company. It constantly flows to those who can adapt to change. In the past, big companies rely on traditional supply chains. Now, an individual can build a $1 million business through e-commerce, short videos, and AI-powered tools. Technology is changing. Markets are evolving, and the rules of society are also shifting. So access to resources, education, financial support, infrastructure, and good governance are key factors of poverty reduction. However, the fundamental of escaping poverty has never changed. Be open to change, willing to learn, and perseverance. Embrace change, learn new skills, and keep ourselves at the forefront. This is a sustainable way of poverty eradication. I wish somehow this talk have given you some ideas of knowledge in whatever areas that you are working on, and I hope that the urban poverty issue could get more attention from the policymakers and also from the academic aspect. So this comes to the end of my talk today. I wish the conference a successful one. Thank you everyone for listening, and I hope to see you again next time. Thank you. ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญดร.อำนวย เถาตระกูลจากสถาบันวิจัยและพัฒนาสมรรถนะอาชีพประเทศไทยขึ้นกล่าวบรรยายพิเศษค่ะ We now welcome Dr. Amnuay Thaotrakool from the Thailand Research and Development Occupational Competency Institute to deliver his keynote speech. สวัสดีครับผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการนะครับการนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติและนานาชาติครั้งที่18
ภายใต้หัวข้อเรื่องการสร้างสรรค์ความรู้เพื่อพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจนะครับสำหรับในหัวข้อนี้นะครับก็อยากจะนำเสนอในที่ประชุมนี้ว่าการที่จะสร้างสรรค์ความรู้และพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพนั้นมีองค์ความรู้ก้อนหนึ่งที่พวกเราในที่ประชุมนี้ควรที่จะนำเอามาใช้เพื่อที่ในการสร้างสรรค์ความรู้เพื่อพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจนะครับก็คือเรื่องของความรู้ในเรื่องของการวิจัยทีนี้ในการความรู้ในเรื่องของการวิจัยนั้นนะครับการที่เราจะเป็นนักสร้างสรรค์ความรู้เพื่อพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจนักวิจัยได้เนี่ยอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพเนี่ยอันหนึ่งก็คือเรื่องของการทำงานวิจัยซึ่งในวันนี้ผมดร.อำนวย เถาตระกูลนะครับเลขาธิการสถาบันวิจัยและพัฒนาสมาธิประเทศไทยได้รับเกียรติให้มาบรรยายในหัวข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะกับการรับรองอาชีพนักวิจัยอันที่สองก็คือเรื่องอาชีพนักวิจัยอันที่สามก็คือเรื่องของมาตรฐานอาชีพนักวิจัยอันที่สี่ก็คือหลักเกณฑ์การเทียบโอนการประสบการณ์การสอบขอใบรับรองอาชีพนักวิจัยแบบเลสอันที่สี่ก็คือแสดงผลสำเร็จของการเทียบโอนให้เห็นสำหรับการหัวข้อแรกของในการที่จะสร้างสรรค์ความรู้โดยใช้งานวิจัยเป็นเครื่องมือในการไปสร้างสรรค์ความรู้นั้นเรามีกฎหมายในการรับรองอาชีพนักวิจัยที่สร้างสรรค์ความรู้เกิดขึ้นแล้วโดยมีสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเกิดขึ้นตั้งแต่พ.ศ. 2554นะครับซึ่งสถาบันนี้จะตั้งขึ้นเพื่อที่จะรับรองอาชีพที่ไม่มีสมาคมหรือสมาพันธ์อาชีพรับรองนะฮะอาชีพนักวิจัยก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ไม่มีสมาพันธ์หรือสมาคมอาชีพนักรับรองอาชีพนักวิจัยโดยตรงดังนั้นสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพจึงได้ทำมาตรฐานอาชีพนักวิจัยเกิดขึ้นซึ่งมาตรฐานอาชีพนักวิจัยเนี่ยนะครับเป็นระบบการคุณวุฒิวิชาชีพระบบหนึ่งซึ่งระบบคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้เป็นวัตถุประสงค์หลักในการรับรองสมรรถนะของกำลังคนตามมาตรฐานอาชีพนะครับขณะเดียวกันระบบคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยก็จะเป็นการรับรองเพื่อให้บุคคลที่ได้รับการยอมรับในด้านความรู้ทักษะตลอดจนความสามารถและได้รับคุณวุฒิวิชาชีพที่สอดคล้องกับประสบการณ์และความรู้ของเขารวมทั้งคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยสามารถเทียบเคียงหรือเชื่อมโยงกับระบบคุณวุฒิวิชาชีพของประเทศได้เลยนะครับซึ่งระบบคุณวุฒิวิชาชีพที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ รับรองอาชีพนักวิจัยเนี่ยมีทั้งหมดอยู่8ระดับนะครับเริ่มตั้งแต่ระดับ1ถึงระดับ8ซึ่งระบบคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีเฉพาะคุณวุฒิวิชาชีพอย่างเดียวในประเทศไทยเรายังมีคุณวุฒิกรอบคุณวุฒิการศึกษาแห่งชาติอีกและขณะเดียวกันประเทศไทยก็มีกรอบคุณได้ไปประสานร่วมมือกับกรอบคุณวุฒิของอาเซียนนั่นหมายความว่าถ้าเราได้กรอบคุณวุฒิวิชาชีพของประเทศไทยเราสามารถไปอ้างอิงกับกรอบคุณวุฒิวิชาชีพของประเทศอาเซียนได้เลยขณะเดียวกันเราได้กรอบคุณวุฒิการศึกษาของแห่งประเทศไทยเราก็สามารถไปอ้างอิงกับอาเซียนได้เลยนะครับทั้ง8ระดับเนี่ยแต่ละระดับมันเทียบเคียงกันยังไงนะคุณวุฒิการศึกษาเราก็มีการศึกษาอยู่3กลุ่มการศึกษาพื้นฐานตั้งแต่ม.ต้นถึงม.ปลายกลุ่มศึกษาอาชีวะตั้งแต่ปวชถึงปริญญาตรีกลุ่มศึกษาอุดมศึกษาตั้งแต่อนุปริญญาถึงปริญญาเอกนะครับดังนั้นถ้าใครที่จบการศึกษาระดับม.ปลายสามารถเทียบเคียงกับกรอบคุณวุฒิวิชาชีพระดับต้นได้เลยคือระดับ3นะฮะถ้าได้ปวชก็เทียบระดับ3ปวสหรืออนุปริญญาก็ระดับ4นะครับหรือระดับ5นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีคุณวุฒิการศึกษาแบบนี้ก็สามารถเทียบโอนก็ได้อย่างนี้ถ้าปริญญาตรีก็เทียบได้ตั้งแต่ระดับ5 6 7นะหรือ6 7 8ทำนองนี้นี่วิธีการเทียบนะครับโดยใช้กรอบตัวนี้เป็นกรอบเทียบเคียงในการดังนั้นขยายความนิดหนึ่งว่าในกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ8ระดับนั้นระดับ1มีนัยยะหรือมีความหมายยังไงระดับ1นั้นหมายถึงผู้ที่มีสมรรถนะหรือมีสมรรถนะในการปฏิบัติงานประจำพื้นฐานได้ระดับ2มีสมรรถนะในฝีมือในงานอาชีพระดับ3มีสมรรถนะทางเทคนิค
สมรรถนะที่4ระดับ4ก็คือมีสมรรถนะทางเทคนิคครอบคลุมงานอาชีพระดับ5มีสมรรถนะทางเทคนิคในการจัดการระดับ6สมรรถนะในการวางแผนระดับ7ในการบริหารระดับ8ในการสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ๆเพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้สามารถที่จะไปสร้างสรรค์องค์ความรู้เพื่อพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของชาติเนี่ยตั้งแต่ระดับ1ถึงระดับ6ถึง7 8เนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการสร้างสรรค์ความรู้เพื่อพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพทีนี้มาตรฐานของแต่ละระดับทั้ง8ระดับมีอะไรบ้างมาตรฐานเนี่ยของอาชีพ8ระดับเนี่ยจะมีรายละเอียดของมาตรฐานแต่ละระดับเนี่ยเกิดขึ้นซึ่งการพัฒนาระบบคุณวุฒิในประเทศไทยเนี่ยเจตนารมณ์ในการพัฒนาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมุ่งที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาสมรรถนะที่ประเทศไทยและสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยมีภารกิจสำคัญคือ 1. ดำเนินการสร้างองค์ความรู้ต่อระบบคุณวุฒิวิชาชีพและมาตรฐานอาชีพให้เป็นที่รู้จัก 2. ผลักดันให้เกิดความตระหนักถึงประโยชน์และระบบคุณวุฒิของระบบคุณวุฒิวิชาชีพ 3. สนับสนุนให้กลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพมีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานอาชีพให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติใน20 ปี 4. ประสานความร่วมมือกับสถานฝึกอบรมสถานประกอบการและหน่วยงานอื่นๆทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งในและต่างประเทศนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยสถาบันคุณวุฒิเราเนี่ยได้ไปประสานความร่วมมือกับประเทศในอาเซียนและประเทศต่างๆในทวีปหลายๆประเทศทั่วโลกแล้วนะครับข้อที่5ก็คือมีการเผยแพร่การใช้ระบบคุณวุฒิวิชาชีพและนำมาตรฐานและสมรรถนะไปใช้พัฒนาบุคลากรในแต่ละสาขาวิชาชีพได้นะครับดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะศึกษาความรู้รายละเอียดของมาตรฐานอาชีพแต่ละระดับให้เข้าไปดูที่ไหนให้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ TPQI นะครับ .go.th นะ /standard นะฮะซึ่งว่าเข้าไปในเว็บไซต์นี้ท่านก็จะพบรายละเอียดเกี่ยวกับสาขาวิชาชีพที่เป็นอาชีพที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพรับรองมีอยู่ประมาณเป็น100สาขาวิชาชีพท่านก็เปิดไปเรื่อยๆนะฮะเปิดไปหน้า2แล้วก็จะเห็นว่าอาชีพนักวิจัยเป็นอยู่ระดับอาชีพที่36นะครับสาขาวิชาชีพบริหารการศึกษาและวิจัยในอาชีพนี้นะครับก็จะมีอาชีพย่อยๆภายใต้สาขาวิชาชีพนี้อยู่หลายสาขาวิชาชีพเช่นอาชีพผู้บริหารการศึกษานะอาชีพผู้บริหารสถานศึกษาอาชีพผู้บริหารผู้สอนภาษาจีนอาชีพผู้สอนภาษาเวียดนามอาชีพผู้สอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างประเทศอาชีพนักวิจัยนี่แหละคืออาชีพนี้ที่เราจะพูดกันในวันนี้หากพวกเราเป็นนักวิจัยและจะนำเอาผลงานวิจัยไปสร้างสรรค์องค์ความรู้เพื่อพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพนะและสามารถสร้างเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนักวิจัยของเรานั้นควรได้รับการการันตีว่าเป็นผู้ที่มีความรู้และทักษะประสบการณ์ในการประกอบอาชีพหรือมีในการอาชีพนักวิจัยนั้นๆอย่างแท้จริงทีนี้มาดูอาชีพนักวิจัยเราเนี่ยมีอยู่3กลุ่มนะครับตั้งแต่มี3ระดับอาชีพผู้ช่วยนักวิจัยมี3ระดับอาชีพผู้บริหารโครงการวิจัยมี4ระดับนะครับนี่รายละเอียดพวกนี้ไปดูได้ที่ไหนนะครับก็เข้าไปดูในนี้เลยนะครับในเว็บไซต์พวกเมื่อกี้ที่เราเปิดเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยเขาก็จะมีตารางแสดงรายละเอียดของอาชีพนักวิจัยนะครับว่าแต่ละระดับนั้นต้องมีศักยภาพมีคุณวุฒิอะไรบ้างนะในแต่ละระดับนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยความรู้ประกอบด้วยทักษะประกอบด้วยประสบการณ์นะการประยุกต์ใช้นะและประกอบด้วยเรื่องความรับผิดชอบดังนั้นนะถ้าท่านประสงค์ที่จะสอบเทียบโอนขอรับไปประกอบอาชีพนักวิจัยระดับ3ท่านก็มาดูคอลัมน์3นะคอลัมน์ที่3นั้นความรู้ต้องมีอะไรบ้างนะทักษะต้องมีอะไรบ้าง
การประยุกต์ใช้ต้องมีอะไรบ้างแล้วก็ความรับผิดชอบต้องมีอะไรบ้างอันเนี้ยเป็นรายละเอียดหลักๆแต่นี้คำว่ามีอะไรบ้างของรายละเอียดหลักๆในนี้ให้ไปดูที่ไหนให้ไปดูในเกณฑ์ในการเทียบโอนนะครับเกณฑ์ในการเทียบโอนเนี่ยเราก็จะมีคู่มือนะคู่มือที่ให้เห็นให้ท่านนะฮะให้เห็นว่าคู่มือเล่มนี้จะบอกรายละเอียดของการเทียบโอนมาตรฐานของวิชาชีพแต่ละระดับว่าความรู้ต้องมีอะไรทักษะต้องมีอะไรนะการประยุกต์ใช้ต้องมีอะไรและการความรับผิดชอบต้องมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นความรู้ที่ของท่านนี่ถ้าท่านมีความรู้แล้วเนี่ยรู้เข้าใจในเรื่องของเกณฑ์การเทียบโอนแล้วอันดับที่2ที่ท่านต้องไปดูก็คือคู่มือการสอบของเจ้าที่สอบซึ่งเจ้าที่สอบเขาจะสอบตามเกณฑ์การเทียบโอนของท่านนั่นแหละถ้าท่านสอบอาชีพนักวิจัยนะซึ่งอาชีพนักวิจัยระดับต้นเนี่ยคือระดับ6เนี่ยนะครับก็จะมีมาตรฐานอาชีพทั้งหมด15ตัวหลักแล้วก็ประมาณอีกแต่ละตัวหลักเนี่ยก็มี2ตัวย่อยๆ 2-3 ตัวย่อยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ30กว่ามาตรฐานเวลาเจ้าที่สอบเขาก็จะสอบ30มาตรฐานนั่นแหละตอนนี้เมื่อสอบผ่านแล้ว30มาตรฐานแล้วสอบเสร็จนะครับถ้าท่านสอบผ่านท่านก็จะได้รับใบประกอบวิชาชีพนะครับในใบประกอบวิชาชีพนี้เขาก็จะแสดงหลักฐานให้ท่านเห็นมีอยู่3ส่วนแรกเลยก็คือ1ใบประกาศนียบัตรวิชาชีพส่วนที่2ก็คือหนังสือรับรองมาตรฐานอาชีพของแต่ละระดับนั้นที่ท่านได้รับผ่านการสอบนะว่าสอบผ่านมาตรฐานอะไรบ้างเอกสารชิ้นที่3ก็คือบัตรประจำตัวผู้สอบผู้ประกอบวิชาชีพอาชีพนักวิจัยในบัตรประจำตัวผู้ประกอบอาชีพนักวิจัยเนี่ยนะท่านต้องเก็บรักษาดีๆนะที่สำคัญที่สุดก็คือในบัตรประจำตัวเนี่ยจะมีข้อมูลที่สำคัญที่สุดก็คือเลขรหัสบัตรประจำตัวของท่านเลขอันนี้มีมูลค่าพอควรนะเวลาท่านไปเซ็นรับรองอาชีพว่าผลงานวิจัยให้กับใครเนี่ยท่านก็ใช้เลขรหัสอันนี้เป็นการเซ็นชื่อของท่านและภายใต้เลขรหัสอันนี้นะครับก็คนเก็บดีๆนะครับด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ด้านหลังก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆแล้วก็มีตาว่าเป็นนักวิจัยมืออาชีพนะครับพอสอบได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่นี้ถามว่าการที่เราจะได้ใบประกอบวิชาชีพอันนั้นทำยังไงท่านก็ต้องไปสมัครสอบโดยเสียค่าสมัครสอบในกับสถาบันคุณวิชาชีพเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเสียแค่ 1,250 บาทนะครับพอสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็จัดทำเอกสารประกอบการสมัคร3ส่วนด้วยกันส่วนที่1คือใบสมัครรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนะก็ไปกรอกมีรายละเอียดตามนี้ทั้งก็กรอกไปชื่อนามสกุลที่อยู่เลขบัตรประชาชนประสบการณ์อะไรก็ว่าไปอายุการทำงานวิจัยทำอะไรที่ไหนยังไงก็ว่าไปนะส่วนที่2ก็คือหลักฐานการเทียบโอนนะครับหลักฐานการเทียบโอนก็คืองานวิจัยที่ท่านจะเอามาสอบเทียบประสบการณ์ซึ่งงานวิจัยอันนี้ต้องเป็นงานวิจัยที่มีเอกสารหลักฐานมีรายละเอียดครบถ้วนตามคุณสมบัติของการสอบเทียบประสบการณ์แต่ละระดับดังนั้นถ้างานวิจัยของท่านมีครบตามเกณฑ์ของมาตรฐานแต่ละระดับแล้วท่านก็เอางานวิจัยเล่มนั้นเซฟมาเป็นไฟล์ PDF แนบมากับใบสมัครได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านไม่สมบูรณ์นะในโอกาสนี้ท่านเข้าใจมาตรฐานแล้วเข้าใจคุณสมบัติแล้วท่านดูงานวิจัยของท่านแล้วขาดข้อไหนท่านไปทำเพิ่มเติมให้สมบูรณ์แล้วเอาเพิ่มที่สมบูรณ์เนี่ยมาทำสอบได้เลยนะครับนะเอกสารส่วนที่2นะครับส่วนที่3คือพอร์ตโฟลิโอนี้ก็คือเอกสารชิ้นงานที่เป็นหลักฐานแสดงให้เห็นคุณสมบัติว่าท่านเคยทำงานวิจัยมากี่ปีแล้วแต่ละปีเนี่ยมีงานวิจัยเท่าไหร่มีกี่ชิ้นเคยเผยแพร่เท่าไหร่เคยตีพิมพ์กี่ครั้งเคยตีพิมพ์ที่ไหนเคยขายได้ไหมงานวิจัยของท่านเนี่ยก็จะประกอบเก็บเป็นแฟ้มสะสมงานของท่านเขาเก็บไปเรื่อยๆนะครับในพอร์ตโฟลิโอนะครับซึ่งนี่คือเอกสารประกอบใบสมัครก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ส่วนด้วยกัน1นะใบสมัคร2นะงานวิจัยรายงานการวิจัย3คือ
พอร์ตโฟลิโอเมื่อเอกสารท่านมีครบนะแล้วก็ท่านสมัครเรียบร้อยแล้วท่านก็จะได้เลขที่สมัครพอได้เลขที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะมานัดทำการสอบการสอบนี้จะใช้วิธีการสอบสัมภาษณ์การสอบสัมภาษณ์นี้ก็ไม่ใช่มาเฟสทูเฟสนะเขาสอบแบบออนไลน์หมายความว่าศูนย์สอบสัมภาษณ์จะอยู่ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาสมรรถนะอาชีพประเทศไทยนะซึ่งเป็นเซ็นเตอร์ในการสอบและก็จะมีเจ้าหน้าที่สอบก็จะอยู่ที่ศูนย์นี่แหละนะทำการสอบท่านแต่ละท่านนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่สอบอยู่2 ถึง 3 คนนะครับนะแต่ละมาตรฐานอาชีพดังนั้นกรรมการสอบนะเจ้าหน้าที่คุมสอบเจ้าหน้าที่กำกับการสอบเจ้าหน้าที่บันทึกผลการสอบก็จะอยู่ที่ศูนย์อยู่ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาสมรรถนะอาชีพประเทศไทยส่วนท่านที่ทำผู้สมัครเข้ารับการสอบท่านอยู่ที่ไหนก็ได้ท่านจะอยู่ในประเทศไทยอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ที่ตรงไหนก็ได้อยู่ในที่บ้านที่ทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้ที่มีไลน์สามารถติดต่อกับเราได้นะครับการสอบเราจะสอบแบบออนไลน์นะครับผ่านระบบซูมนะครับวิธีการสอบยังไงถ้ายกตัวอย่างอาชีพนักวิจัยเนี่ยมี15มาตรฐานเช่นมาตรฐานที่1มาตรฐานเกี่ยวกับว่าด้วยปรัชญาการวิจัยคนที่เป็นนักวิจัยเนี่ยจะต้องรู้และเข้าใจเรื่องปรัชญาการวิจัยทักษะและประสบการณ์ที่ทำงานวิจัยได้ผลงานวิจัยเพื่อเอาไปใช้ในการสร้างสรรค์ความรู้ในการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของชาติเนี่ยนักวิจัยที่ทำงานชิ้นนี้จะต้องเข้าใจและปรัชญางานวิจัยอย่างถ่องแท้เพราะฉะนั้นคนสัมภาษณ์เขาก็จะถามว่าปรัชญานักวิจัยเขาว่าไงนะปรัชญานักวิจัยเชิงนวัตกรรมว่าไงปรัชญานักการวิจัยเชิงสำรวจว่าไงปรัชญาการวิจัยเชิงปริมาณว่าไงปรัชญาการวิจัยเชิงคุณภาพว่าไงแล้วก็จรรยาบรรณนักวิจัยที่ควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมีอะไรบ้างจรรยาบรรณอะไรบ้างที่ควรทำและไม่ควรทำเนี่ยอันนี้เป็นต้นนี่คือข้อคำถามท่านก็จะต้องตอบอธิบายให้ได้นะครับคำถามแบบนี้ติ้งต่างว่าเรามีทั้งหมด15มาตรฐานเราก็จะถามแบบนี้15มาตรฐานดังนั้นท่านต้องไปอ่านงานวิจัยแล้วก็ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานกับงานวิจัยของท่านแล้วก็ไปทำตรงนี้เมื่อกรรมการสอบทั้งหมด3คนต้องมีเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับลงมติเห็นพ้องกันว่าถ้า3คนเห็นเสียงตรงกันนะครับว่าผ่านนะต้องผ่านไม่น้อยนะกว่า80%นะต้องผ่านไม่น้อยกว่า 80% แล้วแหละแต่จริงๆแล้วก็คือถ้าในหลักการจริงก็คือเป็นเอกฉันท์นะครับเอกฉันท์หมายความว่ากรรมการทั้ง3คนเห็นพ้องว่าผ่านนะครับถ้าผ่านปุ๊บท่านก็จะได้ใบรับรองตัวนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าใบรับรองมาตรฐานอาชีพว่าท่านได้รับการรับรองว่าท่านเป็นนักวิจัยมีสมรรถนะในการวิจัยอยู่ในระดับ6นะครับมีความรู้ความสามารถผ่านการรับรองมาตรฐานอาชีพวิจัยระดับ65มาตรฐานนะก็จะให้ใบนี้รับรองไว้ใบเนี้ยก็ใช้ได้ตลอดแหละนะครับแต่นี้ส่วนอันนี้นะในส่วนใบนี้นะครับก็จะมีอายุนะมีอายุการใช้งานนะครับมีอายุการใช้งานรับรองนะมีให้ไว้ใบหนึ่งก็มีอายุการใช้งาน3 ปีขณะเดียวกันเอกสารชิ้นที่2ที่ให้ประกบไว้ก็คือบัตรประจำตัวใบประกอบอาชีพนักวิจัยท่านก็จะมีบัตรอย่างนี้นะครับที่อธิบายมาตั้งแต่ต้นว่าในบัตรประจำตัวอาชีพนักวิจัยนั้นที่สำคัญที่สุดท่านต้องเก็บเป็นความลับของท่านอย่าให้มันหายไปไหนนะครับอย่าให้คนเอาไปปลอมแปลงได้ก็คือเลขบัตรประจำตัวของท่านว่าเลขที่เท่าไหร่นะครับอันนี้เวลาเซ็นงานวิจัยรับรองงานวิจัยไทยให้ใครไปเนี่ยท่านก็มีชื่อท่านแล้วก็มีลายเซ็นท่านแล้วก็มีเลขประจำตัวของท่านก็เซ็นรับรองงานวิจัยได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นผลการรับรองนะครับถ้าว่าท่านใบตรงเนี้ยผ่านใดตรงนี้ก็ถือว่าท่านประสบความสำเร็จและผ่านการรับรองได้ใบประกอบอาชีพนักวิจัยหลังจากนั้นเราก็จะมีการมอบใบประกอบอาชีพนักวิจัยให้ซึ่งอันนี้เป็นบุคคลแรกของประเทศไทย
ก็คือที่มีได้รับใบรับรองการประกอบวิชาชีพอาชีพนักวิจัยและได้รับระดับสูงสุดด้วยท่านนั่นก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชุติการนะฮะซึ่งเป็นคณะบดีนะเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนนนทาซึ่งท่านได้รับเป็นคนแรกของประเทศไทยนะครับต่อมาก็มีท่านคณะบดีนะฮะบัณฑิตคณะบดีนวัตกรรมนะฮะก็ได้รับรองใบประกอบวิชาชีพนักวิจัยระดับ 8 เช่นเดียวกันและไม่ได้หมายความว่ามีทั้งหมด2ท่านนะยังมีอีกหลาย10ท่านทั้งหมดบุคคลที่อยู่ในภาพนี้ก็คือบุคคลที่สร้างประวัติศาสตร์นะเป็นประวัติศาสตร์หน้าแรกเป็นคณะแรกนะบนผืนแผ่นดินไทยของประเทศไทยที่ผู้สร้างประวัติศาสตร์ในการได้รับใบประกอบวิชาชีพอาชีพนักวิจัยระดับ 8 ของภาครัฐนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนพวกเราทั้งหลายที่อยู่ในที่ประชุมนี้ในฐานะที่เราจะสร้างสรรค์องค์ความรู้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมให้แก่ประเทศชาติอย่างมั่นคงและยั่งยืนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพนั้นงานวิจัยของเรานั้นจะต้องมีคุณภาพแต่นี้งานวิจัยจะต้องมีคุณภาพได้อย่างแท้จริงหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับนักวิจัยที่ทำงานวิจัยว่าเป็นนักวิจัยมืออาชีพหรือไม่ถ้าเป็นนักวิจัยมืออาชีพนั้นควรจะต้องมีการได้รับการรับรองได้รับการยอมรับว่าเราเป็นนักวิจัยมืออาชีพอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นตัวยืนยันและเป็นตัวการันตีว่าเราเป็นนักวิจัยมืออาชีพได้อย่างแท้จริงนั้นก็คือใบประกอบวิชาชีพอาชีพนักวิจัยนั่นเองดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนพวกเราทั้งหลายที่อยู่ในห้องประชุมนี้นะครับไปสมัครสอบนะครับทีนี้การสมัครสอบสมัครได้ที่ไหนขณะนี้ก็มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเราก็จะเป็นแหล่งศูนย์รับสมัครสอบนะครับก็จะมี2ที่ด้วยกันก็คือที่แรกก็คือคณะบดีที่คณะนวัตกรรมอันที่2ก็คือบัณฑิตวิทยาลัยท่านก็สามารถที่จะไปสมัครสอบขอใบสมัครสอบแล้วขอรายละเอียดได้จากที่นี้ได้ในส่วนขององค์ความรู้ที่อยากจะเข้าศึกษาเรื่องนี้ท่านสามารถเข้าไปสมัครไปคลิกขอองค์ความรู้ได้ที่เว็บไซต์ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพคือ TPQI ได้เลยครับผมก็อยากจะเชิญชวนของพวกเราทั้งหลายที่อยู่ในห้องประชุมนี้นะครับให้ไปสมัครสอบกันอย่างทั่วถึงนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้ไม่ยากครับนะการสอบไม่ยากถ้าหากว่าท่านทำวิจัยด้วยมือท่านเองการสอบนั้นไม่ยากเลยนะครับถ้าหากว่าท่านมีคำถามก็ถามได้เลยนะถามมาทางแชทก็ได้ทางไลน์ก็ได้นะครับหากไม่มีคำถามผมก็ฝากไว้นะครับคุณงามความดีครั้งนี้ก็ขออุทิศให้กับคุณปฏิพล เถาตระกูลนะครับมีคำถามก็เชิญเลยครับครับสวัสดีครับค่ะจบไปแล้วสำหรับการบรรยายในวันนี้นะคะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วมงานทุกท่านเข้าร่วมนำเสนอผลงานตามกำหนดการที่ท่านได้รับจากอีเมลโดยรายละเอียดห้องย่อยสามารถดูได้จากช่องแชทหรือเอกสารกำหนดการซึ่งในวันนี้นะคะจะแบ่งเป็นระดับนานาชาติ5ห้องย่อยได้แก่ห้องอินเตอร์1ถึงอินเตอร์5นะคะระดับชาติ4ห้องย่อยได้แก่รูม1ถึงรูม4ค่ะก่อนที่ทุกท่านจะเข้าร่วมห้องย่อยเพื่อนำผลงานวิจัยทางบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาขอบพระคุณผู้เข้าร่วมงานทุกท่านที่ให้เกียรติเข้าร่วมงานในวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและได้รับความรู้จากงานประชุมครั้งนี้นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้พบกันใหม่ในโอกาสถัดไปขอบคุณค่ะ That concludes our keynote presentations for today. We now invite all participants to join their assigned breakout rooms to present their research as per the schedule you received via email. Details of the breakout rooms can also be found in the chat or event program. For the breakout rooms, we have 5 rooms for international sessions, that is Inter 1 to Inter 5, and then for the national sessions, we have 4 breakout rooms, Room 1 to Room 4. Before we proceed, on behalf of the Graduate School, Swansunanta Ratchapat University, I would like to extend my sincere thanks to all participants for joining us today. We hope you gain valuable knowledge from this conference and look forward to seeing you again at future events. Please select your assigned breakout room for the breakout rooms menu to join the research presentation sessions. Thank you.